Selamat datang channel ini di China. Halo teman-teman. Hari ini kita akan masak besar gulai daging sapi 20 kilo plus ada mantaunya juga. Dan kita juga ada beli 200 mie instan. Mie instan ini juga mie instan Indonesia ya. Jadi kita nanti juga sekalian kasih orang di desa di China sini mereka cobain ya. Hari ini masak besarnya untuk merayakan hari ulang tahunnya Bu Shirley So dari Australia, ulang tahun yang ke-60 tahun ya. Terima kasih banyak dan aku ucapkan selamat ulang tahun buat Bu Shirley ya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Rezeki juga lancar, keluarga juga bahagia. Terima kasih banyak, baik sekali ya. Ulang tahun, berbagi, merayakan bersama orang di desa China sini. Terima kasih. Ini suamiku dan adik iparku, Xiaohe. Mereka lagi potong-potong daging sapinya ya. 2 kantong daging sapi ini sudah selesai dipotong ya. Ini mereka berdua saja yang potong, teman-teman. Besok pagi kami baru masak. Sekarang potong biar besok lebih cepat. Ini kita rebus sebentar ya di air, karena dia banyak darah, teman-teman. Penuh, teman-teman. Kita bersihkannya pakai wajan kecil, nggak apa-apa, karena ikan ini bukan masak ya, kita hanya buang kayak kotorannya begitu. Ini tadi pagi tuh hujan, teman-teman. Jadi ini kayunya agak basah-basah, susah dibakar. Ini daging sapi 20 kilo jadinya segini, teman-teman. Ini ada jahe dan bawang putih ya. Di blender bersama. Tuang minyak. Oke.
Ini aku kasih bubuk pala ya. Kali ini merica, teman-teman. Terus ini ada ketumbar juga ya. Ini udah dingin di tempat kami sini, teman-teman. Jadi ini kalau kita masak selalu banyak asap. Kayak asap begitu, teman-teman, di makanan juga banyak. Seperti tahun kemarin yang waktu awal-awal kami masak besar juga masih dingin-dinginnya ya. Tuang santan. Ini ada cabai yang belum hancur. Ini kasih santan kental. Kemarin aku ada pakai, jadi nggak kepakai habis, teman-teman. Sekarang udah mendidih ya, jadi kita tuang ini bumbu-bumbunya. Terus ini aku kasih satu gula merah. Ini udah keluar wanginya, teman-teman. Kita tutup lagi dan masak lagi. Setelah tadi pagi hujan, ini sekarang langitnya jadi cerah, teman-teman. Langsung biru. Kentang. Nanti kita juga kasih kentang ya, teman-teman. Biar lebih banyak dan nggak makan daging terus. Ada kentang juga lebih enak juga. Sekarang ada matahari juga nggak panas, teman-teman. Soalnya udah musim dingin, dan musim dingin di sini tuh langsung mendadak. Padahal kemarin kita masih pakai baju tipis-tipis ya. Kalau sekarang kita pakai baju double, teman-teman. Ditambahkan lagi kalau hujan, wow. Hari ini, tadi pagi itu, derajatnya dari 4 derajat. Kalau sekarang udah siang ya, jadi sekarang udah 15 derajat. Singkat cerita, ini daging sapinya aku sudah masak total 2 jam ya, teman-teman. Ini aku mau taruh kentang. Tadi juga sudah aku cobain rasanya udah pas, baru aku kasih kentang sekarang ya. Thank you.
teman-teman, sebenarnya rencana kami mau merebus ini mie instan di rumah dan nanti langsung bagikan ke orang-orang yang makan ya teman-teman. Tapi nggak bisa dikarenakan hari ini tuh sangat dingin banget. Ini aku aja pakai baju yang sangat tebal ya. Nanti kalau mie-nya udah selesai direbus dan diaduk dengan bumbunya, nanti dia pasti akan cepat dingin kan teman-teman. Dan kalau udah dingin nanti akan mie-nya menyatu begitu. Dan juga mereka pastinya kalau udah begitu mereka nggak bisa makan lagi. Jadi kami putuskan dan juga sudah ngomong kepada Bu Shirley ya, kalau nanti ini mie-nya kita akan bagikan kepada satu orang satu bungkus. Nanti kita akan juga kasih tahu mereka gimana cara rebus mie instan Indonesia ini, mereka rebus di rumah masing-masing saja ya. Hanya bisa begitu teman-teman, karena ya sekarang dingin sekali di China sini, seperti di dalam kulkas. Biarpun teman-teman lihat cahaya bagus ya, matahari terang teri, tapi di sini sangat dingin sekarang teman-teman. Ditambahkan tadi pagi ada hujan juga, jadi hanya bisa begitu. Kalau gulai daging sapi ini kan ada kuahnya ya, dan dia masih tetap panas begitu, jadi waktu dimakan itu tidak ada masalahnya. Jadi langsung saja kita sekarang juga langsung berbagi makanan ini kepada mereka ya, karena kalau di sini sudah musim dingin jam 5 atau jam 5.30 itu udah gelap di sini teman-teman.这个是我们印尼的方便面，这个是米人给一包，一会儿回去你可以煮，大哥。嗯，就是捞面，拌面。是啊。它就是拌面，不是汤面啊。不是汤了，是拌面。对。我肯定尝一下嘞。把它煮熟了，然后。把那料。把那料放个盘里。那个盘里就不用放水就可以了，对。好，开饭了，来吧。好。来，给您做着吧，我给你放过去。啊，行了，行了。要那我把这个什么的把那面的，我炸过来。今天牛肉炖土豆啊，今天吃的过来吧啊。 今天牛肉炖土豆啊，开饭了，想吃的过来吧啊！嘿，一个馒头啊，怪饱，我都把它拿来，这叫多大的了嘛？啊，一个就这样。来，这个给你。 你煮的时候可以在这边看这边有叫你怎么煮，这个是我们印尼的拌面。给你一包。这边还有个说一下。对，这个是我做的这个叫是咖喱咖喱，然后这个是。咖喱酱，那这也是什么？今年的平安人过生日，所以他请大家吃这个印尼饭。今天有我们印尼那边的人过生日，一位好心人，他过生日60岁了。啊，是啊。对，所以大家有谢谢。那好，好，那好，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 好
来给你一包方便面，我们印尼的，煮的时候在这边看怎么煮啊，这个是拌面啊，是喝汤的那种的面。这个肉酱一个，谢谢，谢谢啊，反正嘛，好，我认为我去转五一吃了，我对我的晚上健康健身不忘怀，谢谢，你说谢谢，谢谢，是吧？给，拿走吧，啊好，你不能给你点毛包，不能，你可以拿吗？
我等一等啊，谢谢你、啊。慢一点啊。啊，好，你看我这手。哦，也是。在这儿吃吧，以后都。好了。来，来。来没有给，给你面，可以放吗？宝贝包里。对，这个面到时候你煮的时候看着怎么煮啊。我去。给小东他还要一点。给我一个吧，这个是咖喱牛肉啊，馒头尝尝，你看吃了给，都是牛肉啊。你吃吧，这一吃你往这坐。那不吃。多哩。吃吧。Thank you。我一叫没叫你来啊？是吧？都叫几个人来？是吧？也对。哎呀。这把我吃醉了。这谁？我娘家是印度的，是吧？印尼的。你哪口气在这边吃啊？在家，给我馒头小东。给你两个馒头呗。怎么难？我给你端过去吧，走。你吃个馒头呀，那我打不开。给你馒头，稍等啊。嗯。没有拿方便面的，可以过来拿一会儿啊。一会儿一人给一包印尼方便面。啊，今天拽一刀一个。开饭去。来，也订满了。面呢？给。拿方便面了吗？没有。好，你还在家？给你带个好东西。谢谢，是吧？没有了呗。还有，给哪一位嘞？ini kita masaknya banyak ya, jadi mereka kalau tambah juga nggak apa-apa teman-teman. Tadi ada yang nak makan mie mie, ada yang nak makan mie mie, ah, satu orang makan mie mie, satu orang makan mie mie.
可以煮啊，拿回家自己煮。啊，那个，你先吃完一个再给我量，要不然乱泡。不是泡，你傻。不是，拿回家自己煮。是自己煮的。对。啊，我泡油吃。来来。嗯，我自己放的，放吧。店里头人家。我。不管了。嗯。管好啊，不能浪费。吃点这药给吃。我是搞的。今天给大家做的饭是由我们印尼的粉丝，他今天过生日，所以给大家请大家吃这个印尼的牛肉咖喱饭。所以大家有谢谢摄影上可以吗？在视频里那边说一声谢谢，谢谢，谢谢，谢谢，祝他生日快乐，生日快乐。吃的太好吃了，不会说了，说。好了，吃吧吃吧，没事啊。大家感觉我今天炖的牛肉好不好吃啊？好吃，好吃啊。好。哇，这把还。羊肉没到，你这里。我拿我吧，我到家了。妈妈懂了。老大啊。到了，你等你。快点！我快了，不要菜。在桌子上了没有？我接的，接的，接的，接的。阿姨咋了？那就另外桌子，我接回来了。还没说你去那吃吧。悠悠。别坐那吃了。大家吃晚饭的可以过来领方便面啊，我们印尼的方便面。一人一包，一会儿可以过来领啊，吃晚饭的。那得点呢？那得点一下。然后怎么样了？然后怎么样？到那呀？到时候的呀。平常还是不用吃饭，点点饭。对对对。你得吃饭是吧？对，拿回来要的。啊？拿回来要的，别这样。来来，来来来。够了够了，哎，够了够了，够了。做的好吃吗？好吃好吃，也好。晚上就不用做饭了。哦，对了，不用吃，到家做饭吃。啊，就是。有干娘没呢？有有，他会给你。干那个的。可以。照顾你。给我半个馍馍。来上两份儿。领着呀，穿几套吧。自己会去煮啊，这边盖子了，不管怎么吃。ini ramai sekali teman-teman semua pada bilang enak dan banyak yang nambah juga. Masak 20 kilo daging sapi banyak sekali. Sisi. Sisi.拿住，我吃完这个了，一会儿。谢谢阿姨，生日快乐。第三遍这是吧？啊？第三遍。妈，再不多呗，我俩走。是。在这里。牛肉的味道怎么样？好吃啊！把那汤都喝完了。
做的，你做的？啊，这个是我炖的。这个是我们印尼的美食，咖喱牛肉。对，炖鸡肉这个也好吃，咖喱鸡肉也好吃。好吃好吃。那呀。什么？那个下。今天还有个小鸟呢，明天还有一帮人来了，那小伙子还多一个了，来，看你俩俩啊，这边那小伙子，俩都不吃。这个是拌面啊，大家煮的时候看看怎么煮啊，后面那边有写着。你要汤吗？来，那个不得，多个不得，摸不得。那个汤好喝吗？好喝，好喝。来，给一个方，我给你，喊你来，来过一个啊，老板过个方。好吃的呢。Ini semua kardusnya nenek mau teman-teman, jadi kasih dia aja. Semua udah selesai makan nih teman-teman. Tahu gak? Tuh ini orang tahu. Kayak yuruh, ini lalu yuruh. Yuruh, yuruh, yuruh. Yuruh, yuruh. Ini sampahnya penuh. Bersih semua mereka makan. 今天的视频呢也圆满的结束了，祝阿姨生日快乐啊，身体健康，然后长命百岁。我你给我拉姑吧。我不给拉。姐姐，我给你跳一个，我祝你生日快乐。好的。我跳到我。好。Ibu Shirley ini, Cece yang keren ini, dia mau menari. Kasih Ibu Shirley mengucapkan selamat ulang tahun buat dia. Cece ini yang buka salon, teman-teman. Dia sangat baik dan menari orangnya. Buka lagu dulu. Kata Cece, taku. Pakai ini, teman-teman.种生活，谢谢谢谢姐姐啊，她会看视频的，这个姐姐会看视频，到时候她肯定很开心，你给她跳舞。你希望印度尼西亚的方便面。好家伙，给我这几个啊！对，给你一箱啊。对，谢谢了啊。不是我送的，这是那个你给那个你给那个阿姨做的，送你的。好吧。
啦啦的爱上了你，火啦啦的爱上了你，火啦啦的情，火啦啦的爱，火啦啦的你为我的胸怀，火啦啦的爱，火啦啦的我把你抱过来，火啦啦的情歌我唱给你，火啦啦的我和你。心却是火辣辣的你，火辣辣的情，火辣辣的爱，火辣辣的情，火辣辣的爱，火辣辣的你我不分开。好的，谢谢，谢谢姐姐啊，辛苦啦。没事，还给你挑啊。姐姐，那个方便面啊，它是拌面、啊，就是你把那个调料，里面有五包调料，一包里面，你把调料都打开放到碗里、啊，把那面煮好了，从那个锅里夹出来，放到那个碗里一拌。啊，你不用再炒。那我们回家了，谢谢姐姐啊。啊，谢谢，拜拜。再见。Sekarang aku sudah sampai di rumah. Tadi Cece yang buka salon itu menarik juga ya teman-teman. Dia pandai menari. Biasanya kalau ada di pernikahan orang-orang yang di desa sini, dia juga ada ikut menari. Kayak dia tuh ada grup gitu. Selain dia hanya buka toko salon, tapi dia juga ada pekerjaan yang lainnya. Tapi itu nggak sering juga teman-teman. Cece ini umurnya kurang lebih sama seperti mertua aku. Jadi Cece yang buka salon ini, dia panggil Bu Shirley sebagai kakak ya, begitu, karena dia bilang kurang lebih umur mereka sama. Nah, tapi aku juga nggak nyangka gitu loh teman-teman, ini Cece beneran baik banget, dia mau menari gitu ya, terus takut buat Bu Shirley. Dan aku juga sangat berterima kasih kepada Bu Shirley, terima kasih banyak sudah mau berbagi, sudah berhati kepada orang desa di China sini. Lihat mereka menikmatin masakan aku, yaitu gulai daging sapi. Aku juga sangat senang teman-teman, mereka semuanya suka dan habis ya. Kalau mie-nya itu masih ada sisa teman-teman. Dan aku ucapin sekali lagi kepada Bu Shirley selamat ulang tahun ya. Pokoknya doa terbaik buat Bu Shirley dan keluarga, panjang umur, sehat selalu. Jadi teman-teman, video hari ini cukup sampai di sini ya. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton video aku dari awal sampai akhir. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye-bye.